Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Siti Fatimah Zahra dari kelas 11 TI Industri SMKN Negeri 2 Kota Bekasi. Saya di sini akan menjelaskan prinsip kerja rangkaian power reverse atau putar balik motor. Jika MCB di-on-kan, maka arus akan mengalir melewati S0, S1, K1, dan K2 sehingga lampu H1 menyala. Ketika S2 ditekan, maka arus akan mengalir ke koil K1 sehingga kontaktor K1 bekerja. Kontak utama K1 tertutup sehingga motor berputar ke kanan. K1 tertutup, K1 terbuka, K1 terbuka sehingga lampu H1 mati. K1 tertutup sehingga lampu H2 menyala. Ketika S1 ditekan, maka arus akan terputus sehingga koil K1, koil K2, H1, H2 mati dan motor tidak bekerja. Ketika S1 dilepas, maka arus akan mengalir ke koil K1, kontak K1, kontak K2 sehingga lampu H1 menyala. Jika S3 ditekan, maka arus akan mengalir ke koil K2 sehingga kontaktor K2 bekerja. Kontak utama K2 tertutup sehingga motor berputar ke kiri. Kontak K2 terbuka, kontak K2 tertutup, kontak K2 terbuka. Kontak K2 tertutup sehingga lampu H2 menyala. Jika S1 ditekan, maka arus akan terputus sehingga koil K1, koil K2, H1, H2 mati sehingga motor tidak bekerja. Jika S1 dilepas, maka arus akan mengalir ke koil K1, koil K2, kontak K1, kontak K2 sehingga lampu H1 menyala kembali. Ketika S0 ditekan, kontak 1, 2 terbuka sehingga koil K1, koil K2, H1, H2 mati. Kontak 3, 4 tertutup sehingga lampu H3 menyala. Ketika S0 di reset, kontak 1, 2 tertutup sehingga arus mengalir ke koil K1, koil K2 sehingga lampu H1 menyala. Kontak 3, 4 tertutup, kontak 3, 4 terbuka sehingga lampu H3 mati. Ketika F1 bekerja, kontak 5, 9, 6 terbuka sehingga koil K1, koil K2, H1, H2 mati. Kontak 97, 98 tertutup sehingga lampu H3 menyala. Ketika F1 di reset, kontak 97, 96 tertutup sehingga arus mengalir ke kontak K1, kontak K2 sehingga lampu H1 menyala. Kontak 97, 98 terbuka sehingga lampu H3 mati. Sekian penjelasan rangkaian dari saya. Kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.